Conwy ac i gloi y gystadleuaeth yma nawr yng nghwmni CORWST a Hwyl Fawr Heulwen. A pha ffordd well I gloi'r gystadleuaeth ardderchog yma na'n seiniau Cymru, Lloegr a Llanrwst a'r côr lleol dan arweiniad Elin Davies yn bynna. A rhai ar eu trad yn y pafiliwn sydd wedi bod yn orlawn yn ystod y prynhawn. Mae'n mynd I fod yn dipyn o waith am hwn i'r beirniad I ddidoli. Dyna ni ddiwedd y gystadleuaeth yna'r corau yn cyflwyno rhaglen o ar. Yn cyrraedd y brig heddiw, côr ieuenctid môr.
CORWST. Ac yn y drydydd safle yn agos iawn, Côr Dyffryn Dyfi. Diolch yn fawr i'r 7 côr. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw i gyd, a CORWST yn dod yn ail y côr lleol, rhyw 120 o aelodau ar y llwyfan prynahawn yma. Roedd Llanrwst yn dawel iawn, dwi'n siŵr o hynny. CORWST yn ail, Côr Dyffryn Dyfi, roedd nhw'n ail y llynedd eleni yn drydydd, ond yn dod i'r brig, y criw ifanc Mari Pritchard, criw Ynys Môn, côr ieuenctid Môn. Ie, llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw, roedd hi'n gystadleuaeth dda. Newn ni fwynhau nawr pwt o'i perfformiad buddigol nhw.